24th State Level Reang Hoda Kuldevi Songrongma will be held on the upcoming 22nd and 23rd July. Bru Songrongma Motha General Secretary Khanaram Reang made this announcement through the press meet on Sunday. At the press meet, Bru Songrongma Motha General Secretary told the media regarding all the preparation and ceremonies. Hambai jotono, kha kaham khakchangma phaio. Tini 13 July, Roj Robibar sal, 2025. Bo sal kaham salo puilano ang chini Bru Songrongma Motha Rajya Committee ni pokho theke sara Tripura ni chini Bru dophano, Bru jonojati no, ba Reang somprodai no kha kaham, khakchangma, khatungma ebong mosto sa jotoni uddesyo bo kok thaya thani kcha naijao. Tini chwng ro press meet khemoni khub guruttopurno ekta press meet khelaijao. Tini chwng ro press meet khemani mukho uddesyo wngkha taklai chini bosi bosi dei kheno chini rajyo bhittik Songrongma puja chwng taklai bono khelainai. Taklai chini pujani tarik wngkha je chini 23e August ebong 22e August ebong 23e August, 22e August, 23e August, Roj Sukrobar ebong Shonibar, 2025, Bangla khe bo chini 5 ebong 6 Bhadra, 2025 totha Sukrobar ebong Shonibar. Taklai chini bosi kholphe broima totha 24tomo Songrongma puja taklai chwng khelai phijanai. Bo khelaima bagwi chwng already wainwi chwng achuk laiha, chwng rajyo bhittik puja committee bo khalaiha, chini prostuti committee bo khalaiha, ebong churanto committee tini chwng ro achuk laiye, tini ro chwng final khelai jami ma brekhe brekhe khelainai brekhe wnglainai. Bo khelai thino tini chwng Bru Songrongma Motha Rajya Committee ni ayang yagra tongo chini Bromnang President, hwnkhe jang ayang debregla tongo chini Rajya Bhittik ni chini Joint Secretary ba chini AGS tongo, ebong bibhinno chini samajik Songrongma Motha ni mdei organization totha Chudip thokni, Chudip protinidhi rok tongo. Broi thokni broi rok tini kwbangma ro sokphaiha, bishesh kore tini chini broi rokni daityo ebong kortobyo twi kok salaimi. Hwnkhe tei bari kha kaham khakchangma yaphai phio. Tini ro Santi Bazar sub division o chini Bru dophani jara Mizoram ni bono dukhlai hokjamo takhuk rok, borok phano tini ro chini bo meeting o phaime phaijao. Ebong borok phano chini ama Songrongma puja, taklai 24tomo puja khe tini o borok phano chwng bai kwrwngsing phainai, borok phano chwngno nangkhuk phainai, abo dei khe borok phano kok ri phai bagwi chwng wngthon pokho theke borokno phano bari khe kha kaham khakchangma yaphaio. Tini chwng mukho uddesyo salaimo proti bosor dei kheno taklai bo chwng hom dom dom khe je chwng maijamani jora, chini Bru rokni sakthai laimaimo jora, chwng taklai chini state level puja khelainai. Aro puja o chwng taklai ekta khosra budget, ekta chwng budget khelaiha. Taklai ni chini budget wngkha 15 lokho taka chini target. 15 lokho ni budget twiwi chwng taklai chwng sara Tripura bepi chini Bru rok thio chwng chada khanglaijanai. Asa kheyo proti bosor ni kheno onek chini ama Songrongmani bhokto brindo rok, ama Songrongmani ni chwng jara mani tongnai rok chwng jan jani soichha no chwng rang chwng chada rilaijanai, twi salaijanai. Aboni khetre o taklai khe chwng chini Bru broi thorokno chwng ekta borokno guruttopurno daitto chwng borokno yaphaiha. Borok taklai broi rokni sakthaimani madhyome chwng asa kheyo taklai chini je 15 lokho rang abo chini target obossoi fulfillment wngnai ba chwng abono kari mainai. Ebong jodi se chwng joto chini Bru hinma chwng taklai sakthai ya khe bo 15 lokho thakya, kwbangma phano tre kanai. Bureau Report, Chini Khorang.